Regioni, assètiu trasportus. Sa manera noa de si movi in Sardigna est cun su trenu e cun unu arrespàrmiu in custa primu parti de su duamilla e cuindixi de dus virgola ses millionis de eurus. Acabau cun is matessi tretus in postali e in trenu po is biaxis longus. S'assètiu de is trasportus pùblicus cumintzat cun sa bogada de is isperdìtzius. Non si podeus prus permiti de tenni siat trenu siat postali chi andant a su matessi logu, at nau ariseru s'assessori a is trasportus Massimu Deiana in una cunferèntzia po s'imprenta paris a Arst e a Trenus Italia. Tocat a ponni sètiu e eus a sighiri fendiddu fintzas cun sa mobilidadi urbana. Su trasportu in trenu est de fundamentu in unu sistema de mobilidadi regionali e andat favorèssiu po transiri su sperdìtziu de arresursas. Custu s'intentu printzipali de s'assessorau a is trasportus. S'arrespàrmiu po sa Regioni, at sighiu s'assessori, segundu s'assètiu nou, est de casi tres millionis de eurus e sena calculai sa redùsida de tràficu, de sonu e de fumu. Alcoa, sa RSU pedit atòbiu cun sa Regioni. Tempus lentus e peruna noa de s'acòrdiu Alcoa-Glencore po su passàgiu de su stabilimentu. Sa RSU de sa sienda de allumìniu de Portuvesmi espressat annicu po su mudìmini de sa polìtica asuba su stadu de sa dibata e custu mancai a sa Regioni si siat pediu giai de diora un'atòbiu. Sa rapresentàntzia sindacali Si chèsciat po su tempus chi passat sena chi totu is traballadoris implicaus otèngiant respustas. Sa RSU torrat a pediri un'atòbiu cun su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru e chi si potzant connosci is passàgius netzessàrius po lompi a unu resurtu positivu de sa dibata. Crònaca de Santu Antiogu. Is carabineris de Santu Antiogu ant arrestau a dus giòvunus, unu fiat minori puru, po possessu e bèndida de sustàntzias spantadoras. A is dus ddus ant firmaus in sa stasoni de trenus de Carbònia e forrogaus. In sa mucilla cuant cincuantacuatru gramus de mariuana, unu gramu de hashish e centucincuanta eurus otènnius bendendi drogas. Ferrus duncas po Robertu Puxeddu, bint'annus, e po su minori, arrestu domitziliari. S'arrestu de is dus giòvunus est istètiu possìbili gràtzias a sa sinnalada de is tzitadinus etotu chi aiant biu is fainas illegalis de is dus piciocheddus. A cantu parit, sa droga dda bendiant aintru de s'iscola puru e chi cumenti consumidoris s'aiant imboddicau àterus minoris de edadi. Sa posta de Cortoghiana no depit serrai. Su presidenti de su tzìrculu Alci de Cortoghiana, Bruno Rigatto, at mandau una nota a su dirigidori de s'Anci Sardigna, Umbertu Oppus, po denuntziai is pensamentus de sa comunidadi de Cortoghiana asuba a una possìbili serrada de sa posta in sa fratzioni. Sa posta de Cortoghiana serbit a unas cincumilla personis e est noi chilòmetrus atesu de Carbònia. Chi diaderus s'idea est de serrai s'ufìtziu, sa populatzioni est pronta a si ndi strantaxai contras. Is tzitadinus si chèsciant chi giai de cuatru mesis ddu at sceti un'impreau e tocat a fai coas de tres oras po essi serbius, intamis chi antis is impreaus fiant tres. Bandu Tari Santu Giuanni Suèrgiu. S'Amministratzioni Comunali de Santu Giuanni Suèrgiu at publicau su bandu po is agiudus Tari duamilla e catòdixi a is impresas. S'agiudu permitit de no pagai sa de cuàturu ratas chi si bincit in martzu duamilla e catòdixi e est s'ùrtima de su duamilla e catòdixi. Is dimandas tocat a ddas presentai a su protocollo e si bincint su bintiseti de friàrgiu. Carbònia, Teatru Tzentrali, crasi a is noioras, ùrtimu atòbiu cun sa ressinna Identidadis in trànsitu e cun su filmi Pelo Malo. Sa ressinna est dedicada a is identidadis chi migrant e bivint in trànsitu sa vida insoru. Pelo Malo est ambientau in una palatzina in làcanas de Caracas, innui bivit Junior, noi annus, cun sa mama Marta, viuda e disocupada, e contat de sa relatzioni pagu amurosa insoru. S'atòbiu est in su Teatru Tzentrali de Carbònia.